Bo ayang sino tongma karini MDC. Kisa sini narwk bai de. Bono belai khe hambai. Haino hai chwng bes karnai chini MDC, chini borom gwnang sir, Jonmojoy Nagar, Pekojola Jonmojoy Nagar ni MDC, chini sir Ganesh no bes karnai bukhuk Ratna. Chwng bes yap khobwi tonglaino palkhe. Belai khe hambai, haino hai chwng bes karnai, chini state secretary, chini borom gwnang, chini sir Khatung, bono sinimung bo rwsinai, tei bes bo karnai, chini bukhuk Ratna, bono bes karnai. Haino hai chwng bes kai phinai, chini central observer, chini borom gwnang sir Manob Debbarma, bono bes karnai chini bukhuk Ratna. Chwng je par khe abo khorok lai phinai toisa. Haino hai chini Takarjala sub zonal, sub zone ni chairman, tei bono bes karnai chini bukhuk Ratna. Chini Takarjala sub zone ni chairman chini sir Apon, bono bes karnai bukhuk Ratna. Palkhe abo khorok lai toisa. Haino hai chwng bes karlai phinai Bisramganj sub zonal ni chairman chini sir Suran Debbarma, bono bes karnai bukhuk Ratna. Chwng ompai hwnkhe haino hai palkhe abo khorok laina laigrnai. Haino hai chwng tabuk hai hai bes karna bagwi thanglainai. Chini Sipahijala district ni president, chini borom gwnang sir Amrit no bes karnai bukhuk Ratna. Haino hai chwng bes karmani bwkhak thanglainai. Chini TWF ni block leader, chini bukhuk Sobita Debbarma, bono bes karnai chini bukhuk Ratna. Jotono palkhe abo khorok laino. Haino hai chwng bes karma bagwi thanglainai. Jotoni abo khorok laino palkhe. Haino hai chwng bes karlai phinai. Chini assembly ni block leader, block president, chini borom gwnang, chini takhuk Pohorno bes karnai bukhuk Ratna. Chwng jotoni abo khorok tonglaini kisa palkhe. Haino hai chwng bes karlai phinai. Chini Tipra Mothani leader, chini Sir Rakesh Debbarmano bes karnai chini bukhuk Ratna. Chwng haino hai chwng bes karmani bagwi thanglainai. Chini yang block, TWF ni block ni secretary, borom gwnangjwk Bukhuk Bojonti, bono borom karnai, bes karnai, chini bukhuk Ratna. Haino hai chwng bes karma bagwi thanglainai. Chini district secretary, district secretary chini borom gwnang Sir Sondoram, bono best karinai. Bukhuk Ratna. Chwng joto palkhe abo thok laino. Haino hai chwng best karlai phinai YTF ni Central ni member chini borom gwnang Bablu Debbarma. Bono best karnai chini bukhuk Ratna. Joto ni yak khorlai palkhe. Tei khoroksa chwng karlai phina hinai best. Chini TWF ni district ni secretary. Chini borom gwnangjwk bukhuk Sormila Debbarma no best karnai bukhuk Ratna. Chwng kisa jora komni bagwi nai, sinimungni bisingono best ma karlaikha. Tangwi chwng khe chwng ekta o chengna tongmani. Hwnkhe tabuk tinta tamwi tongkha. Hwnkhe haino hai chwng tabuk bono chibi sinirkha, best bo karkha, tei khoroksa karjai tongo. Tei khoroksa tongo. Block committee ni district ni member chini bukhuk borom gwnangjwk Madam Robi Kona Debbarma no best karnai chini bukhuk Ratna. Haikhe chwng haino hai kisa sinilai phirano chini 17 assembly ni joto district committee o sabo tong kisa yak kisa phunuk khe belai khe chanai district committee ni general ni district committee ni bwswk phai kisa yak kisa bachai kisa bachai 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 phunuk khe chanai. Belai khe hambai, chwng yabo khoroknwi. Hwnkhe block committee ni, block committee ni, block committee ni, block committee ni general women's youth. Kisa kisa thelain do, kisa naliano. Ai nogo bo tongo biri, biri phaiching, yang chwng nu yang bwskango nugo. Kabor bagwi chwng jotono palkhe yabo khoroknwi. Chwng tabuk tei kisa nailaiano. O, chwng abo yang tabuk chwng kok sama bo thanglai sinai chwng kisa jora komni bagwi kisa ma dolai sinai. Chwng tabuk sinimung to chwng nai pailaikha, haino hai chwng tabuk kisa kha logwi naisingwi nai kisa kok khwnajabai de. Chwng puilano chini kok narwknai. Chini Takarjala sub zonal ni chairman, chini borom gwnang Da Apon Debbarma, bono o jorao kok thaisa thainwi narwknani bagwi koijao. Puilano Puilano tinini pandani panda tangphang borom gwnang Bisu Debbarma, tei tini o pandao phai manjak phainai chini borom gwnang MDC Rabindra Debbarma, borom gwnang MDC Pekua Jila Janmajay Nagar Ganesh Debbarma, Tipra Mothani State Secretary borom gwnang Khatun Debbarma, Central ni Observer borom gwnang Manav Debbarma, Sepahijala District ni President borom gwnang Omrit Debbarma, Golaghati Block President borom gwnang Pohor Debbarma, Bisramganj Sub Zonal ni Chairman borom gwnang Suron Debbarma, tai phai manjak thake oro TWF ni President borom gwnang jwk Sabita Debbarma, tai phai manjak thake chini YTF ni Central ni adong, tai Golaghati Nagardi District Committee ni no hai hai borom gwnang Bablu, tei manjak phaikha Sondram, tei kwbangma khai manjak phainai ani khajani takhuk tei bukhuksong. Tai oro kwbangma ang nugo VC ni chairman rok bo tongo. Ayang na achukthai achuk ya yang yang berai tongo. Chini borom gwnang Da Bulu no bo hambai yapharo bini jora nangkukmani no khibi phaima bagwi. Kok no aswk sagla tamni hinba tini o chini dangsa saka o nograi rok kwbangma ani slai teibo kaham kaham kok sai khwnanai nokno chini dophani wngwi chini mothani wngwi nai. Ano to jotono sini baina kami ganani borok ba. Chwng to oro nanglai tongo kami. Election ni swkang chwng jephuru o oro chini Kumui Khatung bai phainai chwng oro phaiphuru rogo belai borok kwrwi aphuru rogo. Tamo tini borok kwbangma nugwi belai khapang srango o Shyamnagar o ward nong 5 wngkha na, 5 by 3. Chwng saimano chini o Tipra Motha wngkha ang je kha chongwi namani omo kaisa party ya, tamni hwnkhe chwng omo kaisa movement khlainai motha. Tamni bagwi movement khlai khe chwng chini dophani manthai sokthai tei chini je soi naharmung chini Greater Tipraland ni bagwi chwng choba khlai tongo. Tei haini bagwi ang oro je tini phai manjak phainai rokno ang khoroksa khoroksa sengkrak tei sengkrak jwk khe nugo. Tini chwng saimano o kami rogo bo tai yang gana gini amchai rogo tabukbo kwbangma borok chwngno kebengwi tongo. Kwbangma borokno phainani riya, amo hai borok tongwi tongo. Ang borok jotono no sanani naio, chwng samungno manani bagwi haiya khe ba mungsa swk chakri bakri manani hwnwi nai, bui bai phemrokjagwi thokoljagwi nai nini soi soi je manthaino manani nwng je kebengwi tongnai rokno ang sanani muchungo, norok tabukbo jora tongkho. Bubagrani ringhormani je thansani mari, o marini lamao chwng bai baksa phainai, yapri baksa khe chwng bai pal baksa khe himbainai bai ang a bororokno tini oro tongtwi ang kobokna muchungo tei sahorna muchungo. Tei tini je chwng bai baksa puilani simi Bubagrani thansani marini kokno hamjagwi, tei chini mothani naharmung, tei chwng je thansa himwi tongmani o thansani sakao phai chwng baksa yapri senai rokno ang hambai yapharo tei salute yapharo. Tamni hwnba chini choba chwng tabuk oro thangwi tongya, chwng kwbangma lama himjagwi tongkho, chwng a lamao himlainai. Chwng kebono nasikyaui, keboni kokno chwng khwnaiwi, khoroksani kokno chwng khwnaui himwi tonglaio, tei himwi bo thangnai a borok wngkha, tei kebo ya chini khachuksa, chini borom gwnang hani bubagra, chwngno naikolwi twidulnai, chwngno naikolnai, chini naikolphang bubagra Maharaja Pradyot Kishore Manikya Bahadur Debbarma. Chwng bini dagimung maino chwng tini o Tipra ha gwnangwi, Tipra ha o simiya, chwng Tipra hani phataro je chini borok tongnai, chini manthai sokthai, chini je sinimung no chwng bahai khe chwng buini dopha bai tei chwng bahai khe teibo sinijak manai chwng a samung no khlai tongo. Haini bai ang norokno koinai, chwng tini oro je phainai tei chini chwng saimano Tini oro kwbangma nukhung chwng bai baksa oro join khainani phaijak. Ang borokno swkang bare no, norokno lamsogo, norokni kha kahamni bagwi tei bubagrani ringmani kokno norok tini khwnaiwi chwng bai baksa yapri sani bagwi oro phaima bagwi. Ang tei aswk kok kwbang saglak, aswk kok sawino ang ani kokno mwthaksinai. Tipra Motha ayuk lothwng, bubagra ayuk lothwng, Greater Tipraland daktino manthwng. Hambai. Belai khe hambai chini borom gwnang da Aponno kok thaisa narwkmani bagwi. Tabuk chwng haino hai chwng kisa kok narwk phinai. Chini Bisramganj sub zonal ni chairman, borom gwnang chini sir Suran Debbarma, bono jora yaphari rwo. Belai kheno. Belai kheno hambai ma rwo chini o Gangthagur kami amchai chini Pekarjola tei Shyamnagar, Pekarjola village no kwlai, Pekarjola village ni adong rok joto oro manjak phainai tei chini Pekarjola ni chairman twiphang bono belai belai khe pandani nokphang belai hambai ma rwo. Tini o panda manjak phainai chini borom gwnang MDC Rabindra Debbarma chini sir, tei MDC chini Ganesh Debbarma, tei oro manjak phainai chini Tipra Mothano naikolnai joto leader rokno belai belai khe hambai ma rwo, tei chini TWF ni bwrwi mothani naikolnai twi dulnai rokno bo hambai ma rwo, tei oro achugwi khwnanani hinwi uansuk tongnai rokno joto tei takhuk bukhuk rokno belai khe hambai. Bahai khe hindi tini chini Bubagrani naikolmani bisingtwi, Bubagrani twi dulmani bisingtwi tini o jagao kokmung kokthai khwnanani hinwi nai uansugwi tongnai rokno hambai. Tamoni kok sanani hinkhe chini kok sanani to kwbangmano tongo. Haiphano chwng tabuk kwbang kok sanani jora ya, chini samung bai se sinijaknai. Samung kwrwi hinkha hinkhe kokmung kokthai se kwrwi. Aboni bagwi samung tangnani bagwi chini Maharaja Bubagra chongwi rwkha. Gonotontroni bisingtwi chini Tipra hano, chini ha, chini sasok wngnani nangnai hwnwi nai ADC o Tipra Motha khomota tubui rwphaikha. Abo saboni phan, abo wngkha chini Bubagrani naharmani phan. Phiyaba agi to gonotontro kwrwi, tabuk khe gonotontroni bisingtwi ma phaisinai. Buphuru simi chini oro gonotontro haphai khe 1949 15 October ni simi Kanchong Porbo Devi jokhon chini Tipra hano Indian thini yaphari rwmani pore ono chini Tipra hao gonotontro. Support khaiye vote rwlai phailai khe hai se tam mankha ba? Tam man? Chwng hoto bank loan mando. Hotoso chakiri manai mano upojukto hwnkhe o phairok si bwle chwng hai nok kwrwi nok rwjago, hoto rega kam mano, obo bai chwng dopha yoksama manya. Dopha yoksama mannani khe chwng tabuk chini o hani Bubagrano chwng Bubagra hinwi sini manya hwnkhe chini bohut bipod tongo. Chwng Bubagra hinwi sini manya hwnkhe chini bohut bipod tongo. Uansugwi nai naibaidi. Kwbangma borok chwng bai chwng o jagao kwbangmano thwilaikha, kebo chwngno butharya, sak bai sak thwio, ta bwswkango phaio nai. Aboni bagwi ang nokno koinani muchungo, chwng bwswkango jate chwng bai chwng, oro CPM, Congress, IPFT, INPT, BJP hwnwi uansukyawi, chini ha Bubagrano ha Bubagra hinwi uansugwi, chwng bwskangni teiso yak bai yak romlaiwi, chini amchaio tai somosya wngya twi khalainai, hamjakmani bisingtwi chwng twi phainani bagwi se uansuknani nangnai. Tini chwng oro jodi aswk jora se chwng sak bai sak uansuknani rwngya hwnkhe, sak hamnani bagwi jodi uansugwi tongo hwnkha hwnkhe, abo kuno dino somadhan wng glak. Norok ano to kaham kheno sini phaio. Tini bwswk bosor je guriwi phaikha, bahai khe gurikha, tamo khalai phaikha, nugwi phaio. Phiyaba tabukbo haino dopha yoksama rwnani hwnwi nai jokhon uansukgo Bubagra party ni bisingtwi, Tipra Mothani bisingtwi, chengwi rwmani bisingtwi chwng tabuk Bubagrano support khaino chwng tabuk nongkhorwi tongo. Aboni bagwi chwng o jagao buini silaino kirijaknani kok ya, buini lathano kirinani kok ya, buini rang puisano bo lub wngnani kok ya. Swrai swrai, bui jesa phano sapai tong norokno rang rwnai ri rwnai hinwi. Jate chwng bai chwng deraya twi. Bo rang rwkhe nadi, tobo takhukno nosto khainani ta thani. Takhukno nosto khaina ta thani, rang bai chwng takhukno paimaya. Jesa phano nini sompot tongni, a sompotno rokha khainai khe takhuk bukhuk kwbang kwrwi hinkha hinkhe nini sompotno rokhokna rwnani bohut kosto tongo. Uansugwi naidi, tini chwng bo jagao tong. Chwng tini kwbangmano buino asalai tonglaio. Buino chwng asajaknai kok ya. Chwngni yakung bai chwngno bachajaknai, chini yak bai chwngno swnamjaknai, chini bukhukni kok bai chwngno dagiwi swnamwi tisajaknai. Chwng buini bukhukni kokno chwng uansukmani kok se kwrwi hai se. Chwng tabuk sak bujido se, uansugwi nai naimani jati sini gosi nai malailiya chwng. Kok saran sakhe chini upojati ba chini tribal hinwi wak nokya khe chini o bukhukni kok se chaya, omo hai khe nugo chwng. Aboni bagwi ang norokno koinai bwskango jate chini jamila phaiya twi. Chini rajano raja hwnwi no uansuk laiwi nai, jottono support khainani wngthung. Chwng o jagao kwbangma borok norokno sapainai, chini oro to o Shamnagar ba Gangthargo amchaio to sudo oro Tipra Motha simi ya, oro to chini MLA Birendra Kishore bobo tongo o jaga, bo tamni to bo BJP ni. Chwng jotono bisas khlaiwi BJP je somoyo sotto rwphuru miss call rwkhe chakri mannai, chakri beton barinai hinwi kwbangmano bisas khlai lainai chini IPFT BJP jutno chwng vote rwi pass khlai rohorkha. Abo se chwng tabuk nukmani le nini ani khlaijak nugo. Phiyaba aboni bagwi ang je uansukmani norokbo obo hai kheno uansuknani nangnai, chini Bubagrano Bubagra hwnwi nai, chini bwskango chwng jate kha baksa khlainai himwi thansani mario vote rwui chwng jate chini power no chwng Maharajani thani chwng yapharwi rwnani nangnai. Aswk jora tini ang nong thani koinai bwskangni teisa ubur jabur nangya twi, jate sak bai sak thwilaiya twi, sak bai sak case rwlaiya twi. Tabuk chwng kwbangma jagano birman kwphai tongo, chwng bai chwng walai laiwi case rwlaimarok, nok sok chalaimarok, lama kasui bulaimarok, gari bokhok laimarok, abo chwng nugwi tongo. Oborokno chwng thaknani wngthung, kintu yagul khilkhe yagul mano, abo chwng kaham kheno sio. Kaham bai yagul khilkhe ba kaham no mannai, hamya bai yagul khilkha hwnkhe le hamya no mannai. Aboni bagwi kaham bai yagul khilnani bagwi chwng uansuknani nangnai. Nwng tini sorkar tongo hwnwi ja kisu ta khainani oborok ta uansuk si thung. Bwskango ja wngmani wngwi thangkha chwng abo khoma rwnai. Tabuk chini ADC nirbachon ni swkang ja wngmani wngwi thangkha, tabuk chini case ni bwskango jodi case rwlaikha hwnkhe kebo bathagwi mano hwnwi ta uansuk de hai twi. Chwla ang simi bokta chuna nangla, jotono bokta chunani nangnai. Aboni bagwi norok porisod tongdi, chwngno nini latha bai sikiri mano hwnwi ta uansuk di. Chwng bebakno rwngo, mungsani swrwngmung chwng swrwngya ha se. 20 bosoro sudo silai simi kokna swrwng phaiya chwng. Bulaiwi bokhorok phati rwnani bo chwng swrwng phaikha, yakung tanwi khiklai rwnani bo chwng swrwng phaikha, chwng kwbangmano swrwngjak. Phiyaba o Tipra Mothao hani Bubagra tongo, o hani Bubagrano Bubagra hwnani bagwi simi se chwng koinani thango. Kintu Bubagrano onno rokom jodi khaio hwnkhe chwng kebo nai tongglak. Aboni bagwi norok tabukni simi uansukdi, chini Bubagra bo kunu dino bini mungsani obab ya hai se. Mungsani obab kwrwi chini Bubagra, nokni bo obab kwrwi, hani bo obab kwrwi, rangni bo obab kwrwi. Bo bini sak hamnani bagwi bo oro naiya. Tamo khe chini Tiprasa rok je bonchito wngwi tongmani, sokomoi tongjakmani, nasile tongjakmani, bibhinno jagao jogajog bichinno wngwi tongmani, abono jora rwi rwnani bagwino chini Maharaja naio tamni Greater Tipraland hwnwi. O Greater Tipraland naithaino jodi nwng Tiprasa jodi kebengwi tongo hwnkhe, bini o jaga ha, ha sakao tai bini jaga kwrwi kha. Bo ha tola hapnani tai kunu kok kwrwi hai se. Aboni bagwi jara chini Greater Tipraland no jara kebengnai rok, je kebengmani kebengkha, tabuk bwskango kaham wngnani bagwi wansoknani wngthung. Obono ang koio norok jottoni sani. Tai tamo sanai kok sanani kiti kok kwbangmano tongo, chwng aswk kok kwbangma sagla, chini bwskango narwai rok tongo, narwai rokni thani chwng teibo kok kaham kaham khwnawano. Tini ang oswk jortwi sawino chini takhuk tai bukhuk rokno ani koimung, chwng bwskango yapri baksa khe himnani bagwi norok jottoni thani koio, chini Bubagrani naharmani ai imangno mukthang khainani bagwi jotto yak bai yak romwinai thansa khe himnani bagwi ang norok thani koio. Bubagra ayuk lokthung, Tipra Motha ayuk lokthung, Greater Tipraland datino manthung, jotono hambai. Belai belai kheno hambai ma rwo, chini sir no belai nangkukmani kok. Chwng jotono kwcharwi kwlangmani bagwi. Phaidi hwnkhe chwng tabuk kok khna lainai chini Tipra Motha ni district committee ni secretary, nakardi president, borom gwnang sir Amrit Debbarma no bini kok the theni narwknani bagwi o jora no rwjago. Jotono no sari kaham tai khulumung yapharo. Tinini Teparjola VC ni je duita ward, Shyamnagar, o Shyamnagaro kaisa kuthumung panda, o kuthumung pandani achukphang eba o VC ni chairman borom gwnang Biswa Kumar Debbarma, bono kha kaham tai chabani chibai yapharo, tai tini phai manjak phainai bono belai belai khe hambai ma yapharo, karon chini oro tini jora rw phaimani bagwi chini ADC haphangni MDC borom gwnang Sir Rabindra Debbarma, tai chini Teparjola Janmajoy Nagarni MDC borom gwnang Sir Ganesh Debbarma, tai chini State Secretary khoroknwi Dakhatung tai Manob, tai chini Bisramganjni Sub-Zonal Chairman borom gwnang, borom gwnang Suron Debbarma, tai chini Takarjolani Sub-Zonal Chairman borom gwnang Akon Debbarma, tai chini oro block level ni Tipra Motha, tai TWF, YTF ni chini dance achukjak jotono no hambai yapharo, tai tini oro phai manjak phainai khajani maphani soman, tai ani sak chalai, tai ani o mic ni khorang khnai tongnai takhuk tai bukhuk songno hambai yapharwi jora kisisani bisingo koyekta kok sanai. Chwng sai mano, kwdwkma bosor romwi kwbangma party khaikha, National Party, nini BJP, IPFT, Congress, abo hai kwbangma party khaimani yagulo kwbangma minister wngkha, wngmani bisingtwi chwng tamo mankha, mungsa maya, chini je manthai, ulta chwng je chini odhikar tongmani, abo aste aste chwng keserwi keserwi se phairwgo. Abo hai jorao chini bubagra je thansani marini bisingtwi Dophano bahai khe yoksama rwi mano. Dophani manthai, sokthai, chathai, je chini odhikar, chini ha, bahai khe chwng twphai chwngno rwi mano hwnwi uansugwi je khorang tisai tongo, o khorang tisimani bisingtwi ADC haphango tuphai phaikha. Tabuk o jorao chwng jotono thansa khe yapri selaiwi bwskangni je chini samung bwtang, o samung bwtangno bahai khe chwng thansani marini bisingtwi khe chini je bubagra naharmung, o bubagra naharmungno kubui kubui mukthang khaimano, abono naisingwi se chwng tabuk kwbang kwbangma jaga jagao program khaima tonglaio. Kubui kok, aswk bosor je kwbangma montri chai thangkha, Tiprasani bagwi tamo khaimani nukha, mungsa nukya, ulta kusu komaro, o chini Santi Bazar, Pekorjolani je Santi Bazar, CPM ni amalo, ADC area tongmani, general swnam khibkha, abo bwswk kagoj potro kubui da abo saimaya ku, kintu official haino general hwnwi khai tonkha. Bisramganj, je Bisramganj bazar, a bazar ba haino ADC je area, abono general swnamwi tabuk haino general hwnwi tonkha. Abo tabuk phano kintu kubui ya ku, ADC ni ku. Abo sabo khlaikha, o CPM tongnai joto rajnitik ni je leader CPM ni montri, Tiprasa je montri tongnai rok, oboni bagwi kuno protest khainai kwrwi. Obo general thangkhe chini bagwi bwswk khoti, abono sanani borokni khomota kwrwi, tamni bagwi montri, chwng vote riwi montri khai charwi rwkha, a jaga asugwi rwkha. Borok kok sanani aro khe sarakya hai da, tangwi kok sarakya. Bini sartho, bini o chair kwmana kirijagwi bo thaisa phano aro sarakya. Ego sini abo twi hai leader no chwng tei vote rwnai. Chwng abo twi bo leader rokno chwng tei vote riya, chwng tei bono para se kasa riya. Aboni bagwino tabuk chini bubagra thansani marini bisingtwi chini dophano yoksama rwnani bagwi Greater Tipraland demand khaio. ADC odhibeshono bill pass khai rwkha. Sabono khnakha. Ei je koyek din ADC haphang phaimani biyagulono odhibeshono Greater Tipraland bill pass khai tubai thangkha. Bubagra kubui kubui no je kok rwo, kokni mote no khlaio. Bo tatal kok siya, bo nini chair no lub wngya, bo bini, bo rang ni lub wngya. Bo ulta chini Tiprasa dophano yoksama rwna bagwi je jaga kwrwi chubachu rwi tongo. Chwng sai mano. Takarjala o, Bisramganj o, kwbangma hospital o, health center o oxygen gas bini pocket ni rang bai bagwi tongo. Bo minister no khnakha, pocket ni rang rwui dophani bagwi, sastor ni bagwi, sak kaham ni bagwi je chubachu rwo hwnwi samno khnakha. Kintu chini bubagra le bini pocket ni rang rwui se chini Tiprasa dophano yoksama rwna bagwi samung khai tongo. Hakhe chwng sai samno bisas khai sinai, o je chini dophano phalwi chanai, chini dophani swklanai, borokno chwng bisas khai sinai, chwng borokno tai jaga rwnani tai kok kwrwi, borokno tai jaga kwrwi. Chwng tabuk bubagrani bisingtwi, thansani bisingtwi khe chini je bubagra naharmani abono kubui khainani bagwi jotono yak bai yak, sak baksa himlaiwi kubui kubui khe 2023 o Bidhan Sabha Odhibeshono bubagrano vote kwplai khaiwi, Tipra Mothano kwplai khaiwi sorkar tuphaima hwnkhe Delhi o loge loge no chini je Greater Tipraland abo manai, chini ha manai. Bubagra kok kebo buba oro chini leaders tongo. Keboni bong khuktwi kaham kaham kok khnawano. Bubagrani je naharmung tamo. Ang tabuk aro ayang rajniti o aswk thangliya. Bubagrani je samung, bini je tangmung, bono ang mutai hinwi khulumung. Chini Tiprasani bagwi khe bo mutai, soyang mutai hinwi, mutaini dut hinwi hisabe bono rohorjak, ang hinwi uansugo. Tabuk o jorao chini ADC khomota phaimani bisingo tabuk phano kwbangma jagao PC o gondogol wnglaijak. Ang buini elakani kok saya. Norokni Pekarjolani ADC village ni kokno sasinai. Oro ang thanai bo mas ang pogwi thangkha. PC o deputation rwkha. Deputation bisingo Panchayat Sachib rok gosikha. Au. Tipra Mothani je monitoring committee tongo, borok bai twi duluino samung khainai. Gosika adino deputation jokhon rwjakmani bisingtwi. Kintu aro pis dasa, dasai, dasai di phainai tongo. Oro gosi thaka, sari ongkono, u te khorsa nogo bisi ringjakha, u Panchayat Sachib. E Panchayat Sachib babu, ang nogo phaigra di. Dati phai, phaiya kana kana transfer. Hai, bo to kormochari bole, ma thangjanai. Bani bo sir bole, bo khoroksa ekjon BAC chairman. Bo chwng chini Tipra Mothani BAC ni je monitoring committee no kok rwjak, monitoring ni committee ni bisingtwi no samung tangna hinwi bo kok rwjak. Pore din wngkhano o puilani hai position o, position o. Bini pore onek bar chwng bujok laikha. Norok ADC ni hapangni bisingtwi je chini notification manjak, block o bo rohorjak, norok manjak hwnkhe tabuk phano norok tamo hai khe samung tangwi tongkho. Abo chaya Panchayat Sachib haini salaima bisingtwi kisa misa abo khe samung chini Tipra Mothani rwna suru khaikha. Haya hai ringjak kha. O BAC chairman haya hai ringkha bwle. Khomota tongo hwnwi. BAC chairman bwle bo. Ringwi sa kha tamo? Ang je resolution rwo, abo se nwng ma maninai, abo se pass ma khainai. Haikhe, abo hai kheno koyek din cholikha. Cholimani yagulo tamo wngkha? O je borokni resolution, BC office o phai rw phai miya. Karon BC office wngkha ADC ni yago. Abo panchayat ya bwle. Panchayat wngkha general. Obo wngkha village ADC ni yago khomota. A jaga borok rw phailaiya borok. Dung besorogo khe ba lama kunarogo khe tunwi phone khaiwi ri rohorjago, ri rohoro. Abo tamo bahai? Khoroksani bere, khoroksa, o leaders, bongni petua leader. Bini mung mangse forest, agri forest abo bini no ward kuta, beneficiary. O fishery bo bini no beneficiary. O agri bo bini beneficiary. Bo mangse tin chaita ma ongke, vote bo saisung da le. Hai khe da. APS, o, Samnangor, hai khe da develop wngnai. Nono to vote rwphuru, aphuru tin chaita vote rimaya bole. Jotono no bak di. Bagma misidi nwng jono sadharon bai hamjakna se chesta khai di. Nini bagwi kaham se sao ang, besi se ang sana muchungo. Borok bai kaham se hinjak di. Khoroksa no, bo ma khe tei khoroksa no rwdi. Hakhe se chini Tiprasa bo develop wngna belai. Bo khe bini party ni borok, o bini party ni borok phano bwsajla Tipra Motha hinga khe bwsajla Tipra Motha ho bini bumung cancel khai si rwsidi. Abo hai khe rajnitik choliya. Chini Tipra Motha no hai hiya. Chini Tipra Motha jotono thansa khe nugo. Nono BJP, nwng IPFT, nwng Congress, chwng abo hai basiya. Jara kwrwi, kwrwi bono ma rwnai. Bubagra bo akong sao, kwrwi hinkhe bono ma rwnai. Bono deprive ta khaidi, bono cancel ta khaidi. Kwrwi khe kwrwino rwdi. Chwng basina joraya, bobo Tiprasa no. Tini khwnaka, oro phai khwna paikha tamo hwnwi? Miya. Tini oro chwng kaisa soba, baja soba ba joining kisa program tongo hwnwi, program abo para para kisa awai khailaikha. Borok tamo khaikha? O JK Nagar, Jugal Kishore Nagar, Pepar Mohanpur BC, o Dhoirampara BC ni borok tuphai akoi kuthumwi kwbangma khe phunugwi tongphaikha miya horo. Ang khnamani abo bwswk kubui ya, jeta ang khnamani abo se sai khnaro. Lagatar borok 12ta na 1ta porjonto tamo salai bo je joining program khainai chwng borok Tipra Motha o phainai kok tongmani. Borokno tamoni sai bujok rikha. Rang 1 lakh khe nokno rwnai. Nokni bagwi wakni bagwi nokni bagwi select khlaijak beneficiary. Tok hwnkhe khwna swngo sna sidi. Iko tini naiya thanglaina. Ha? Hakhe thokobwi maya tabuk chini Tiprasa sisaka. O jora o chwngno tei thokobwi maya. O jora chwngno tei thokobwi maya. Thokrwna jora paikha, tabuk banna jora ya. Ang khe sao tabuk hai se, nas nadi. Jora nang khe nas nadi. Bwkha sa asol bwlw. Bwkha ro Tipra Motha o Bubagra no hamjak bwlw. Hwnkhe Bubagra ni a mari no se chwng naisigwi ma tongnai. Borok tabuk rang poisa bai painani mang rutugo. Kwrwi khe bongni o kuna kuni masa musu tong sio. O phaina naikha kheno rang chuksa rio. Hai kheno rang mankha khe chini borok bo chuk sapta kaisa choli man rok man bla hwnwi phaina phano phairakya wngwi thango. Abo hai khe tei thokorwi manliya. Ang tei bisi kok saliya. Jodino tabuk phano nang abo hai wng tongkha khe chwng aboni tei kaisa podikhep nanai. Nongrokni je resolution ni bepar. Nongni panchayat o BC o nongni resolution je action plan rok tongmani bebakno BAC chairman nogo mangphu. O panchayat ba tamo goinok sing sible. Bini abo se office wng tongo se panchayat office. Aboni bagwi ang chwng borok deputation rwphuru direct BDO no saka. Nini aro chwng bohonai pat phaikha. BAC chairman phaijak. BC chairman. Chini je BC o chini resolution se kun chukuna se samungni work order rok kuno phano list nukya. O list borok thang khe panchayat sochib swngkha khe BDO ni thani bo. Hwnkhe ang BDO no swngkha. BDO saheb, chini Pekojora Samnagar ni joto resolution ni je work order, action plan, abo bebak no amin thani se office o joma rwjak hwnna hwnwi abo kubui ya. Hai, tamo ma kok. Abo to, abo hai tongma kok ya. Abo hai to ang saimaya, tabuk se saimano. Na norok to ang direct hwnma hwnkha ang. BDO saheb direct ma hwnkha. Na BDO saheb amin thani BC chairman phai abo kokno sajak. Kintu norok aboni kuno podokhep naya. Kintu abo hai wngya, abo hai to norok kora podokhep naya khe bwskango kintu kotor choba ongkhornai chwng. O BC na khe sapta khe sapta boddo tala rwi ma tongnai. Sara duniya lila gana aphuru se sai manai. Aswk tai kok saliya, tei bwskang kok sanai tongo kaham kaham betlai kok sai khijaka. Haino hai ani paiphlaiya hamjakma yapharwi jotono khulumwi ani kok orono pairikha. Tipra Motha long live, Bubagra long live, Greater Tipraland dati dati manthung. Hambai. Belai belai khe hambai ma rwo chini Tipra Motha chini district ni president no. Phari hwnkhe chwng tabuk kwnwi kwchar majaro tini chini je mul samung abono twino tini chini panda songchajago. Haini bagwi chwng jotono saimano tini joining program. Phaidi hwnkhe chwng chini joining program ni samungno chwng o kwnwi kwcharo chwng kisa narak lainai. Aboni yagulo chwng chini specially babe tini chini oro nagra khai sokpaijak, bongni phaising chwng kok khna laiphinai. Eke chini oro phai sokpaikha. Chini oro total 25 family sokpaikha. O jaga o chwng already chini total voter tongo 70, 70 jona chini Tipra Mothano tei rajani chini Maharaj tei thansani mailaino hamjagwi borok tini chini Tipra Mothani bana rom phainai. Ang borokno khoroksa khoroksa khe bwskango naithothok khe bachaui nai, chini bwskangni nograi rok bai sini rwui nai. Chini chobani khorang tisa lainai, chwng bongno lamsok lainai. Ang bongni mung khoroksa khoroksa khe tabuk saklainai. Odina Debbarma, Mohan Debbarma, Kobita Debbarma, Biswarai Debbarma, Roton Debbarma, Shankar Debbarma, Biswarai Debbarma, Suron Debbarma, Patal Debbarma, Patal Debbarma, abo khe Patal 2, Uttom Debbarma, Harumia, Osit Debbarma, Sanmilon Debbarma, Roton Debbarma, Amit Kumar Debbarma, Biswalakshmi Debbarma, Chandramani Debbarma, ex member CPIM ni Joy Singh Debbarma, Arun Debbarma, Sultan Debbarma, Purnalakshmi Debbarma. Borokno chwng bwskango joto chwng puilano bono chwng priority rwnai bwskango. Aboni ukologo chini sengkrakrokno ukolog thangwi nai sohojogita rwnani bagwi. Jotono no phainani bagwi koinai ang. Ang chini sengkrakrokno totally babeno kisa hakchal khe tongnani bagwi koinai. Chini tini Maharaj, chini Tipra Motha no hamjagwi, thansani mari no hamjagwi, phainai rokno chwng borokno pal baksa khe lamsok lainai. Chwng bono Tipra Mothani bana romwi naithothok khe chwng chuba lainai tei lamsok lainai, borom lainai. Bubagra ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Greater Tripura dakti dakti manthung. Greater Tripura dakti manthung. Bubagra ayuk lokthung. Thansani mari hai. Tini o joining program o phainai rokno chwng khabai khubai lamsogo. Thansani mari o phainai rokno chwng khabai khubai lamsogo. Thansani mari o phainai rokno chwng khabai khubai lamsogo. Thansani mari no hambai phainai rokno Tipra Motha khabai khubai lamsogo. Sir, tini o jaga je program khlaijak no jaga no. Hambai rwo. Chwng tini Pekojora Janmajay Nagar ADC village. Pekojora ADC village. Sotto Golaghat Bidhan Sabha kwlaio. Tini chwng oro Samnogo je kami o mankha je sal kolokma romwi kubun party khlai tongmani, abo chwng tei party ni bumung sanani kok liya, oro tabuk Tripura hani jotono saimano sabo bo party khlai tongo. Aboni bagwi tini chwng oro 25 family ni 70 voter, tar mane 25 family ni chwng 70 voter. Chwng tabuk sak jora o jaga o chwng joining manwi tongo. Tamni bagwi borok joining khai hwnkhe obono chwng sai mano je tabuk chini bubagra, chini Maharaj Pradyot Kishore, bini netrite sara Tripura no tabuk Tiprasa rok thansa wngwi kha kwlwi phaimani jora o. Tabuk oroni area ni je tongnai rok, agi kubun party khlai tongnai rok, oborok aphuru hwnkhe je jorao election jorao muchung tongphano, phaina muchung tongphano phairwkya. Tamoni bagwi kwbangma bongni tini bada bikna tongmani bagwi borok tabuk khe soi soi khabai khukbai hamjaksogwi bubagrani thansani bario phaimani chwng sai mano. Aboni bagwi borok tini simi bubagrani logi songwi bubagrani chwng o Tripurani je rajani kaisa proja wngwi bubagrani baksa samung tangnani bagwi borok jotono khabai khukbai yaphorwi tini no pandao chini Tipra Motha o join rwphai. Aboni bagwi ani logi phai manjakha chini ek nong Simnani chini borom gwnang MDC chini sir Rabindra Debbarma tei chini leaders rok tongo o amchaini. Boni bagwi jotono no chwng oro ul swkang hinyawi jotono no chwng bubagra naimani tabuk bini je uansukmani abo pungnani digi thang tongo, samung bebak no coverage khlai mannani hai khe chini asa tongo. Omo hai kheno aste aste sara Tripura rajyo kwrwngwi phailai tongo. Belai belai kheno hambai ma rwo, tei khabai khukbai chwng lamsogo chini Maharaj ni naharmung thansani mari no hamjagwi. Tini Tipra Motha o phainai rok takhuk tei bukhuk songno chwng khabai khukbai no lamsogo. Jotono koinai chini panda phaya kho tabukbo chini nograi rok ni chwng kok khna lainai. Norok jotono ayang uyang thangyawi bwskango tongwi no jar jar jagao achugwi chwng nangkukma kok rokno taisa khna lai phinai. Phaidi tabuk chini bwskango kok naraknai. Chini bwskango tabuk kok naraknai Tipra Mothani Central Observer borom gwnang sir Mahadev Debbarmano bini kokthai sai sana bagwi o jorano rwjago. Ang koinai jotono yang bwskango phainani bagwi chini nograi rok ni kok chwng tabukbo khwnanani tongkho. Haini bagwi norok ayang thangyawi yang bwskang phaina bagwi jotono thani kobokmung narwkjago. Hambai. Jotono hambai. Tini Samnagar kami, hai khe ba Pekorjala bisini o joining program khaimani joining program ni achukphang o Pegojola VC ni chairman borom gwnangno paiphlai hambai ma rwo. Tai oro phai manjakha khoroknwi MDC, norok to sinina agini simino dophani bagwi samung khaiwi tabuk jora khai tongo. Chini borom gwnang MDC Romindra Debbarma tei khoroksa norok sinijak borom gwnang MDC Ganesh Debbarma, tai oro phai manjakha chini Tipra Mothani State Secretary borom gwnang Khatung Debbarma, tai phai manjakha chini oro Sub Zonal Bisramganj ni chairman, bo sudu chairman ya no to jotono sinina bono, borom gwnang Suron Debbarma, bono paiphlai hambai ma rwo, tai phai manjakha Takarjala Sub Zonal ni chairman borom gwnang Apon, tai phai manjakha chini district committee ni president chongjak borom gwnang Omrit Debbarma, tai district secretary oro phai manjakha, bono paiphlai hambai. Tai phai manjakha Golaghati block ni chongjak president borom gwnang Pohor Debbarma, tai vice president borom gwnang Pordes, tai oro phai manjakha TWF ni adong jutsong, tai Central TYTF Sikla Bodol ni Central Committee ni member borom gwnang Bablu, tai oro phai manjakha Village Committee ni Vice Chairman, member, tai o amchaini o kamini okra chakra sak chalaina pura kha kaham tai chomai chomai yapharo. O jaga chwng tini joining program khailaimani, tai norok bai kok salaimani, abo khe ekta si naharmung. Bubagra Greater Tipraland choba khaima jaga chwng logi rwui o Greater Tipraland tubunani, abo se chwng tini joining, tai oro chwng kok salaimani panda ma khai. Itihas jotono saimano. Itihas kebono tai sana nangya. Chini hani laibumano tai chwng sana nangya hwnphano jotoni nogo nogo jotoni thwiono tini itihas tongo. Kebo itihas sajaknai ya chini Tiprasarok. Thwio se chini itihas. Chini swnamjak se itihas bai, laibuma bai, tobono chwng ma sao. Tangwi jotono chini borok Tiprasani itihas saiman phano sob somoi kok sabri itihas kok ma sao, laibumani kok. Tangwi chini borok pogwi thango. Chini borok baksa satwi pogo, baksa ba o kaham kaham tongmani gulwi pogwi thango. Abono muitu khaina bagwi chwng sob jagao itihas ni kok repeat khai ma saphiro. Itihas to sana nangliya tai, jotono saimano. O jaga chwng thansa wnglaiwi onek bosor choba khailaikha. Chini borok thansa wnglai choba khailaikha. Oro thansa wnglai choba khainai kwbangma borok tongo. Oro bo tongo kwbangma, o amchaio bo. Ini choba khaiwi chwng ma elengya mankha. Choba khaiwi thansa khe choba khaimani kun somoi hao kalaiya kho. Chini borok thansa wngwi andolon khainani, khaimani buro magna thangkha. Phunukla. Je buro thansa khe choba khaikha, ekta na ekta mukumu chini borokni bagwi mano. Tini o jaga kwbangma rajnitik dol achaikha, phiyaba ek somoyo Upojati Jubo Somiti tai TSF bini je sacrifice, je andolon khailaimani, abo bai khalaiya, ADC bai chwng tubui mankha. Oro chwng ADC tongmani mani, abo haino magna maya, choba bai mano, choba bai. Tini tinta seat, cholom hai seat jaga. Chini borok bachanani emang no nugwi maya. Omo hai tinta seat tini tuphaikha choba bai. Choba bai tuphaikha. O jora chini rajtontro kwrwini pore India bai jephuru chwng habwi thangkha, gonotontro jephuru chwng habwi thangkha, choba khai tuphaikha o jinis ta. Phiyaba tabuk chini je bosongni malik, chini hani je bubagra soyong phaikha. Chwng bubagra kwrwi thansa khai chwng tubumano khe, tabuk bubagra soyong phai chwngno thansa khai choba khaikha. Chwng Greater Tipraland mano maya sala? Mano maya sala? Aboni sao chwng thansa bai kunu maya ma kwrwi bubagra ahuk phaikha, chwng tai bwkhano norom khaiwi nogo achukno dindia. Chini rekai luk bai, chakai luk bai, khaina bagwi Tipra Motha khaiya. Abo khe chini dophano mwthangna bagwi tini Tipra Motha ma khaimani. Bubagra tamo sa, last fight hinwi ma sao. Aboni karon tamo? 2023 o last fight. Norok thansa ma tongnai sao tang bagwi. Aphuru Bidhan Sabha vote 2026 sal delimitation wngnai. O jaga chwng bo pasari sogwina kunu saimaya. CAB salo khai rwkha. Tabukni je BJP sorkar, sobse Tiprasa ni bagwi sobse party hamya wngkha na BJP party. Tobo baksa baksa borok o kami bo kwngma kwngma palrogo baso baso tong tongkho. Tamo na sai nwng? Nwng tamo sai khai tong? Jati no bwthangna bagwi na jati no mwthangna bagwi? Tini khai tongkho. Tamni? Norok nukha na Mizoram. Mizoram ni je lifeline, bongni je lama, asa tei thaya khe borok, bongni rajyo o borok tini mai masana moton jaga se, lama se kwrwi. Joto phaimani manwi, joto khwnwi jogajog bebostha, Assam sara borok tai lama kwrwi. Borok arini bagwi, kisisa arini bagwi borok choba khaio. Ai khe thai khe borok lama se kwrwi. Borok choba khaio tangwi thansa dophano hamjakma bai thansa tongnai choba khai tini norok nukha na Facebook rok kwngma. Tangwi choba ma khai tini bini jaga kisa sekjakma bai. Chini borok phan tongo, bebak tongo. Phiyaba chwng sak sakno nijini manthai subidani bagwi thansa tongya wng thango. O jaga tabuk kwbangma party koyek bosoro tamo saka, jatni kok sawi kwbangma jaga sogwi rikha, chini borok jatni kok sari hwnwi. Ta mankha chwng, ta mankha. Chini borok 2018 sorkar phaikha, jara sikla jubok tongnairok, jara bwrwi bwsa tongnairok, tini norok chubai rwkha, chini borok jatni bai kok sao hwnwi. Bwrwi bodol jara tongnairok, haba thik mote mai tangliya, mai bono jora mai thik mote bolliya, choba no hoka tamo chini hani bagwi hwnwi bisa chawi. Sikla jubok rok jara nijini roba bagan tongo, jara tepa tongnairok rang khoros khaikha, khoros khai choba no hoka, phiyaba choba biyang thangkha. Tamo phol mankha? Asa mani chini borok kunu ekta kisu mana. BJP sorkar, kendro sorkar, chini borokni bagwi ekta sobse hamya Tiprasa bai bill tubuphaimani, CDC amendment bill. CDC amendment bill tubuphaikha, chwng tongmaliya, sara uttor purbanchal borok bai meeting khai chwng mon lama ma kasukha Madhab Bari o. Madhab Bari o chwng tongmaliya, lama kasukha, Madhab Bari o lama kasuwi chwngno guli khaikha. O Tiprasani nijini sobse hamya bill, citizenship bill, aboni birudde andolon khaimano kothano bagwi da chini borok kwbangma bono vote khai pass khai roho. Kwbangma borok rok chini Tiprasa rok vote pass khai rohoni chini borok no chini odhikar ni bagwi sandri da guli khaina bagwi da chini borok vote ri hoito MLA minister swnam aphuru tangwi chup. Aphuru khe chup. Kwma kwma thangwi chini borok bazar bazar misil khaio. Tamni misil, hambai misil, dhonnobad misil, dhonnobad rally. Tamni dhonnobad rally? Tamni bagwi? Tini vaccine, o vaccine, injection, o vaccine rok poito rajniti khai naio. Bisa sale chini borok, chini borok corona bagwi je vaccine ha tongmani, BJP IPFT rok para para thang saka, phiyaba puchi chawi liya. Tangwi corona hai bima bemar hamya, vaccine na nango, O vaccine na bagwi jara BJP IPFT no sanai no biya chaliya. Tangwi o bini samung khaina bagwi. Tini oro chwngno DM koi ma saka, DM meeting khai ma saka, oro dakharong tongo. Sao dora kisa sai rega di. Mo rane kisa koi saka di. Facebook phano live rwui corona vaccine nani hwnwi. Chwng bisi wise para para thangwi ma saka, vaccine rwjak di, vaccine rwjak mani. Hamya ya, kaham ni bagwi se hinwi, abo se vaccine rwjago. Abono tamo phaida khai, borok ni bagwi se vaccine rwbai khe success hinwi rally khaio. Aswk rally khaimano hwnkhe chini borok kobjak kha, chini bill pass khlai kha Delhi sarkar, abono nwng BJP yakar nangmani. Chini borok ni joto kubui hamjak hwnkhe, bu bukhuk bai nwng jati bai kok sai tong. Bo mwkhang bai ni tono rally khai. Khai hwnkhe nwng hamya khaino ma sanai. Agartala ekta misil khai maliya. Agartala misil khaikha case khaini kok case kalaijak. Chini se bill NSA ni bagwi andolon khaikini chini borom gwnang MLA sobaijak case kalaijak case paya khu. Case paya koma khe tonwi rw. A bagwi no tini bubagra abo ma phaikha. Ono rajniti tang chini thansa khaiwi jatini bagwi Greater Tipraland sara upai kwrwi kha. Chini mankha, ADC mankha, TDC mankha, abai permanent solution wngya. Chini bagwi ekta permanent solution, permanent solution abo khe Greater Tipraland. Greater Tipraland sara chini borokno bachina lama tai tonglak hwnwi tini thansa khai choba khai laikha. Phiyaba abo choba swbaini bagwi kwbangma borok thansa o phaiwi tini swbaiya naio. Abo theke chwng sotogo ma tongnai. Abo theke chwng ma naikolnai, ma naichomnai. Biyang twi phai. Choba tini khaimani swbaini norok khainai kok thansa swbai bai kwbangma borok nai tongo. Abono chwng ma naichomnai. Tini abo chini thansa baikha, bole tamo nai bubagrani phan baikha. Bubagra phan khe bai baikha means chini borokni birman phaikha. O birmano ma katinai. Chwng ono rajniti khaikha, chwng bai chwng kwbangma borok rajniti bai thwilaikha, thwi kochakha, thwi kalaikha. Tamo lab wngkha? Thwi kochogo, thwi choba khaiwi, thwi na nango, thwi kochogo, thwi kalai hwnkhe wngna nangani ADC tuma hai. Thwi kochogo, thwi kalai hwnkhe choba na nangani tinta Bidhan Sabha seat Bijoynagar tuma hai. Chwng bai chwng rajniti khe nukha na ADC chongmani o. Chwng bai chwng bulai laio, tamni karon, tam mankha, phadi. Chwng rajniti bagwi thwi khiklaiya, thwi yorlaiya. Thwi rwnai hwnkhe, thwi khainai khe choba khai khaiwi, Greater Tipraland chubai khainai. Thwi rwui, thwi yorwi, Greater Tipraland manai jani khe phadi, ang ready, joto ready da sadi. Ready da? Hai se mangnai. Thwi yorwi, manai jani khe thwi ma rwlainai. Tobe chini choba chwng pathai ma tongnai. Chini bubagrano logi ma rwnai, bwskango bubagra chwngno ekta tubui rwphai rwphainai, bubagra last fight, o jaga chwng tongwi choba thansa khe ma khalainai. Tini je phainai rok lamsogo, je phaiya kok masa manai tongnai no sao, jara BJP khainai, IPFT khainai, norok phadi. Bono ta jolai di, bono bujogwi tubdi, chwng choba khaimani, chini borokni bagwi, chini borok basina bagwi se chwng choba, o choba thansa phaidi. Bubagrano logi rwnai bono bujok di. Tangwi bo phainai, bo phainai. Tini o jaga last kok sai pari sinai. Tini jodi o je phairok ang sai mano bwkha. Tini election wngkha khe o je phairok oro no vote rwnai. Tipra Motha vote rwnai bo party o tongya. Phiya bo phai maya kho. Si kirijagwi kirijagwi tongo. Norok ta kiridi phadi. Tabukno jora thanjanani jora. Phaiwi o jaga choba khaijak phadi. Village koidin tongnai? O village ni saijak saijak chini district ni borok rok ni koidin tongnai? Khwna soni election wngkhe no ter manani masa panda candidate se manglak borok tugui. Abo village ni wngwi norok koidin disturb khai manai? Koidin nogo nogo thangwi office swnamwi resolution swiwi beneficiary list swnam tubunai? Tei koidin nwngno ma lachi wani? Election wngdi, nini lachimung mwkhang block phunuknai nwng aphuru. O parani borok bai nwng tongnani, o parani borok bai khe mwkhang phunuknai. O mwkhang phunukya khe samung khaidi. Mwkhang phunukya khe samung ma khainai, rwdi khaidi, achuklaiwi je manani borokno thik moto sotik khe ma rwnai. Phadi aswk wngthung, oro phai manjaknai jotono no nokrarokno hambai yapharwi, tai o amchaini joto okra chakra saktarno hambai yapharwi kisa kok samani parika hambai, borok dopha ayuk lokthung, thansa ayuk lokthung, bubagra ayuk lokthung. Belai belai khe hambai ma rwo chini nograi chini sir borom gwnang Sir Manam Debbarma no bini nangkukma kokrok chini bwskango sai khwnama bagwi. Phai chwng tabuk chini bwskango kok sai khwna rwnai Tipra Mothani Central Committee ni State Secretary borom gwnang Sir Khatung Debbarma. Sir no koinai bini nangkukma kokrokno sai khwna rwnani bagwi. Tini Shyamnagar kamio Tipra Motha bai lualijak kaisa parani soba. O sobani mangwnang sobapoti, o pandano mwchang rwnani bagwi chini oro naro yokrang sokpaijak borom gwnang chini borsian ancholik dolni neta, satro jibonni simi khai phainai, tabukbo khai tongo, borom gwnang Simna Tokma Karini MDC, wngya khe ba ex MLA, borom gwnang Nobinno Debbarma, bono hambai ma rwo, khulumung yapharo. Tai chini aro lai thangnai ADC chongmari o tough fight khlaiwi juddo juddo lorai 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 khlaini pass khai phainai chini khachuksa MDC borom gwnang Ganesh Debbarma, bono bo hambai yapharo. Chini Central Observer, Tipra Mothani Jubo Icon Leader, borom gwnang Manav Debbarma, tai oro chini Bisramganj Sub Zonal ni Chairman, borom gwnang jatini bagwi, dophani bagwi dedicate khainai, sacrifice khai tongwi, tabuk khai tongnai chini Da Soron. Bono bo haino ani khulumung yapharo, tai chini Takarjala Sub Zonal ni Chairman, Raja bai puilani simi tabuk jora tongwi tongnai, khai tongnai, samung khai tongnai, jubo neta, chini Sub Zonal Chairman borom gwnang Apon Debbarma, tai chini sipai Takhuk Pohor Debbarma, YTF ni leader, Central Committee ni Bablu Debbarma, tai TWF ni netribrindo, tai oro ani khajani takhuk tei bukhuk okra chakra khwnai tongnai, naharwi tongnai, bazaro phalwi tongnai, khwnai tongnai, jotono ani khani hamjakma tai chibai yapharwi kisisa ang kok sao. Tini oro joining program. Tamni joining program? Tipra Motha o borok tini jugdan khai phio, jug rw phaio. Bo party ni kebo BJP khaio, kebo IPFT khaio, kebo CPM khaio. Tamni bagwi phai? Tipra Motha o. Kunu manani bagwi ya. Asol uddesyo hwnkhe kaisano Bubagra netritwo rwui Tipra Motha o bo chalogwi tongo. Bubagra netritwo o bini dabi hwnkhe Greater Tipraland. Greater Tipraland manani jagao thansani mario, thansani principle o borok tini phai jug rw phaikha. Ang sana muchungo, Tipra Motha o jemoti borok haino kha dorai maya. Tipra Motha o phainai khe swrai swrai yakarwi, dedication khlaiwi, sacrifice khlaiwi, somos kisu yakarwino Tipra Motha o phaio. Nwng abo pun tok rwna hwnwi hwnwi, nini tok 10ta barna hwnwi hwnma bai, nono wak puruna hwnma bai, pukur khuna hwnwi hwnma bai, kwcharwi manglak. Tipra Motha thangnai ADC nirbachon tai chwngno bai nuk phunukjak rwjak chwngno sorkar, kendro bo sorkar, rajyo bo sorkar, police bo sini yago, bahai khe khomota phainai Tipra Motha, bahai khe phaikhe, ha? Bahai khe phaikha, out of 28 ta ni constituency ni bisingo chwng tei sumara tongmani 18 ta twi chwng tabuk ADC haphang chalogwi tongo. Chini village committee member masa bo kwrwi, panchayat chairman bo chajak kwrwi, kunu jaga go member wngjak bo kwrwi, bahai khe phaikhe ba. Norok borok jotono somorthon khaima bai Tipra Motha ADC haphang tubui phai. Karon thwkhe omono bakra tongnai 2023 o nini 15-16 mas boyos tongsi nini sorkar choli tongmani 15-16 mas ni pore omo thama thwkhe yapha nini yang yaphai phai sok painai. 25ta bosor khoroksa borok naiya, kunu suk subida naiya kheno khai phainai chini takhuk bukhuk rok kwbangma borok dukhu kosto manwi ancholik dol khainai tongo. Aswk bai 15-16 mas tong jeo, aswk bai nina niluk phunuk phano tikiri maya. Tipra Mothani wave phainai teibo phai tongo, tini phai tongo, Therakungo phai tongo, Gondasora joining khai tongo, nini Simlao phai tongo, Mandaio phai tongo, Dokkhino phai tongo, Kanchanpuro phai tongo. Narwgwi mano bono. Wave no narwgwi mano baba, abo ban thwi kasujaknai jat baba. Abo ban thewi lamao pakarwi kasujaknai jat ya. O chini andolon hingkha Greater Tipraland demand. Sabo hingkhe Bubagra dedication sompurno ba fully sacrifice khaiwi bo chini dophano naikolnani bo ongkhorwi phaijak. Uskango thangnai birthday 19 tarikho bini busu Maharaja Bir Bikramni birthday o bo tamo saba. Ang kichu nangya, ang chief minister bo nangya, kuno nangya. Norokno chabwi yakui kwlangwi, norokno yaphai kwlangma khai samung paikha. Bah, ano bebak rwkha, rang bo rwkha, nok bo rwkha, sompot rwkha, bebak rwkha. Ani mungsa kwrwi ya bebak tongo. Ang oro nana phaiya, rwna se phaio. MDC bata chakri, MDC ni je beton mamani kwkha da kwtwi chwng swlagwi se nai kuko. Saidiman, omo hai sacrifice leader, mata maro sini borok bisingo. Tabuk sai tonglai to, borok 25 bosor borok kwmai tongmani tak borok sok pai kha. Aswk thaska haram sai tonglaima jora o se hai sok pai rwui, chwngno ulur pal khai rwbai kha hwnwi salai sai tongla IPFT BJP rok, omo borokni achomsa phaiwi agi bo raja khe raja tongya, tang se vote bachaui tamo oroi poroi phai rwbai kha. Hai khe salai tonglaima khwna o cha dokan nogo. Are agani rang buini rang bui chai tongma rok, omo tongma rok, tak bebak chwng a jaga ma tongliya. Sai mankha ble? Tabo nokora kisa misa bo a bisiring tong tongkho. Rajyo sorkar no swng swng khe bono ADC se chwng chaloknai, chalok di. Bisi kwrwi ble somoi. Ma cha yaui se chwng sorkar phai wngkha. Nwng obo tei 15 mas bai nwng bwswk narwk manai ba ban thai phano kwchaya abo. Abo hai se sara Tripura hai se kwagwi pai pai tong. Mare giya abo. Kajei oro tini phainai rok takhuk bukhuk rokno ang koina muchungo. Kisisa nasing di phainai. Bubagra sao norok logi ridi. Thansa khe 5 bosor jora no chwngno jora rwna ba a kok sao bo 5 bosor. Kendra sorkar no samung nangnai jat, chwngno samung nangnai jat khe chwng pressure rwui, bono pressure create khlai, pressure sristi khai chwng tonma hwnkhe nini ani thani demand mano manya. Chwngno thik se tongma nai hwnkhe koi saka thangnai 2018 ni nirbachon ni swkang IPFT rok 56 ta asano vote bachanai phu, pasta pho mantong, soita pho mantong. Thangnai khe Guwahati twlangjak tamno tugui rohorjakma borokno noita se bachai mansu. Ha? Oro pailai pailai mano sorkar phailai mano chairman chairman bai borok chairman bulai mangno, borok dol kiching bulai mangno. Prai 2-3 bosor to pain thangkha. Tabuk tai bwswk tong se? Hello. Ijija kwcharo current thangma bai chwng disturb wngkha. Kajai chwng ma bujinai, omo ADC o khe Jompui Takarjala, tamo? 18 Jompui Takarjala ADC constituency. Bidhan Sabha khe tamo wngnai? 17 nong ST Assembly Constituency. O 17 nong ST Assembly Constituency o Tiprasa simi motamuti village committee yapharjak 15 ta bisi tongo. Ang sana muchungo tabuk sasok dol hwnwi sara claim khai tongnai rokno. O 15 ta bisi o 10% do vote tong bongni swng nanya ba tangwi nani. 10% do vote kwrwi bongni. Tamo khe khomota phainai. Are chini aro 31 ta village committee tei RD block wngo. Borokni 10% khe kunu gaon sabha masa mangnai maktam rok twi. Hai twi siji borok oro omo khe phung tong. Mandate already yakarwi, yapharwi rikha ADC o. O mandate Tipra Mothani yago 85%. 85% mandate yapharwi rikha Tipra Mothani yago. Chwng oroni bororok, somogro Tripura rajyoni bororok Tipra Mothani yago mandate yapharwi rijak. Nwng oro tei tamo khe tongnai ba? Bahai khe phainai? Nwng to jot ni sorkar ni amale onek kisu kok saka. Chakri rwnai, ghore ghore rojgar rwnai, miss call bai chakri rwnai, miss call baba poino hwnjagwi tongo. Ha? Smartphone rwnai, tamo rikha? Tamo rima kha nong oro mapsu chakri ma kha swng nai ba? Nong oro Samnagar elaka o. O chairman ni, BAC chairman, tei man gwnang MLA, bo mapsu chakri rikha o Gangthagor o para o. Tamoni ghore ghore rojgar rwna hwn, chakri rwna hwn. Manya bwle. Rega 340 taka na pho, ma to man, manya. Omo hai bautabadi sorkar, omo borok rok tabuk public accept khailiya bo. General area bai bo obostha. Tabuk Tipra Motha no, Tipra Motha khe kemne manage kora jai. Bokhorok gamilai tonglaio tabuk kendro wngtong joto dol phano. Tipra Motha no bokhorok gami tonglai tingno. Tipra Mothani demand no riyawi chwng kebo bai kwthaiya. Abo se kok, ei o pressure no chwng sisi khaiya naio. Thansa khe tong hwnkhe chwng adai khai mano. Piring poro hinkhe chwngno thwngthok jago. Phaiya kok se phaiya. Tok dosta bagna hwnma bai se kok kwchai torogo. Hwnkhe bahai khe wngnai baba? A tok dosta ni, tai 15 mas ni pore, 150, 200 tok bagani chwng aphuru. Tamo aswk uarai tongma se, nono se bagnani khomota rwo aphuru. Chwng khe tabuk Tipra Motha je kisa misa manma phano chwng kunu CPM, TPM chwng kwchak kuphur bai se rwse rwdi hai se. Khwtwng bangma bo rwi phano rwdi. Tamo abo tongma bai se rwngya baro, bubagra se bai se, sono bai se ba, bai se ya. Je tongmani bagwi chalainai hai se. Nini hai BJP khainai se para o mang ma tang khe ba, hajing chini takhuk district leader saka. Khoroksa khoroksa fishery bo beneficiary, IAY nogo bo beneficiary tongo, tok bakjaknai bo tongo, pun bakjaknai bo tongo. Khoroksa khoroksa tin charta scheme beneficiary. Wng sinani bole borok se kwrwi hinkhe ba? Ha? Wng sinai borok kwrwi bo bo nai tong sinai bole, kwswk kwrwi. Buri phika borok borok. Tai kwswk kwrwi. Kajai omo hai khe sorkar tongya. 25 bosor je borok sor suk kwrak khe sorkar chajak, CPM se public ni jonota ni vote bai CPM se majority rijak na bole. Ha? Tripura rajyo o baji tatal batpai khe rajniti tiki aro vote phaiken free tiklai rijaknai hai se. Abo bai tikiya. Nwng 15 mas da tongthokma tongthok de hai se. Obo bai aswk nwng aswk barjaknai ya. Chwng agi maya si khai phaio chwng. Mani phaikha ba tei kisa phan wngkha aswk si. He diba? Chwng naharmung to manani songnani ya. Chakri mankha, nok mankha, wak mankha. Abo bai chwng mwthangjak ya. Chini mwthangjakna hwnkhe permanent kaisa solution nango. Abo hwnkhe Greater Tipraland. Abo chwng chini mwthangnai. Abo sanangya. Tini ang MLA mankha, ang montri mankha, montri manai bo khwngmang tanai tongle. Obo bo manjak, nini u kwbangma chini Tiprasa montri manai tamo khai manna ba manya bole. Permanent solution se tubui rima paiya khe tamo khe mana ba kunu kwrwi. ADC o tabuk chwng wnglai ba khe thansa motha thumui yakui chwng wnglai surungnai hai se. Chwng choba kotorma sima khailai ko, o Greater Tipraland ni choba. Chini bubagra CM, EM rok Delhi thanglaikha tini dabi sanlainani hwnwi. Kaham manmaya borok wngtong khai tongnai chwng, chini level chwng khainai, chini kaisa naharmung Greater Tipraland. Abono maya sak chwng andolon jari khe ma tongnai, kosto mosto khe ma tongnai, kebo thwiya, 25ta bosoro masa ya phano chwng, jesa khe phano Isor chari abo chwng tongjago arki. Kwthang tongjago. Chwng dojjo ma khainai, dojjo shokti khe chwng ma cholilainai, patient khe ma khainai, bubagra jehetu nono ano twi dulnani ongkhorwi phaikhe ba, bono kaisa chwng ma naisiknai, bono jora ma rwnai. Bono jora ma rwnai, jora rwya khe chwng kwmai thang painai. Hai hai chwng kwmai thang painai, bono naisigwi ma tongnai. Ang khe bisi kokno rwliya, aswk kok saino ani kokno mwthak karono Tipra Motha ayuk lokthung, Thansa Motha ayuk lokthung, Tipraland dakti dakti no mansithung. Hambai. Belai belai kheno hambai chini Central State Secretary borom gwnang chini Sir Khatungno. Phari hwnkhe chwng tabuk chini tini pandani wngwi nai special guest chini 17 nong Pegarjala 17 nong Janmajoy Nagar kendroni MDC chini sir borom gwnang Ganesh Debbarma sirno koinai bini thaisa thaini kokrokno chini bwskango sai khwnanani bagwi. Tini Shyamnagar je kamio Tipra Mothani tei kaisa joining panda, o pandani tinini twiphang nongni o village ni chairman, bono belai khe hambai. Tai tini oro phai manjak phaikha chini Simna Tokmakarini chini Honorable MDC borom gwnang Robindra Debbarma, tei oro phai manjak phaikha state level ni chini Tipra Mothani leaders borom gwnang Khatung Debbarma, taibo phai manjak phaikha observer team ni chini leaders borom gwnang Manob Debbarma, taibo phai manjak phaikha chini oro district ni president borom gwnang Amrit Debbarma, tai oro khoroknwi sub zonal ni chairman borom gwnang Suron Debbarma, borom gwnang Apon Debbarma, tai bwrwi bedekni leaders, tai jotto dais o achukjak okra chakra, tai tini no program o phainai ani ma babuni soman sak chalai kusuk kwbai, tai tinini o hati o phalnai painai, tei o mic khorang no khwnai tongnai joto amchaini takhuk tei bukhuk chwngno kha kaham hamjakmung yapharwi kok kisa sanai. Kok khe tini oro phai ang khwna phaimani. Miya sarik ni simi bwrwichwk mwtai manjagwi, bwrwichwk mwtai manjagwi horni 2ta jora thwi maliya hwnwi khwnamani. Aboni bagwi bwrwichwk mwtai manjagwi mwtai rwnani bagwi Jompui Takarjala jotton guriwi naikha tok maliya. Aguli thangnaisa, a toksa, tokma tokla sijakya jat, toksa pai tubuwi, tini o jaga o bwrwichwk mwtai rwnani bagwi pai tubuwi bago hwnwi khwnao. Bo se bwrwichwk mwtai manjago, buiba tamo baro, buiba rwna ba. Je manjaknai bo se rwdi. Oboni bagwi tamo hwnmani khe hai se. Je jagao jotto corruption, Joto nini ani manthai chamani bo kaisa somoi sima hai khe ojon jinis tongo. Boni bagwi abo joto phano mwtai rwdi abo hamnaiya. Oboni bagwi tabuk sai manwi tongo, ang bo BJP IPFT ni government 3 bosor BAC chairman tongwi phaijak. BAC chairman ni test ang bo sai mano. BAC chairman ni test ang sai mano. Phiyaba tini ang sai klango. Tini ang kok kwrak kheno sai klango. Abono romnani bagwi oja tongo. Oja bai rutugwi tikhlai mano. Nwng sal bwswk khogwi hui tongnai. Hus wngwi. Oboni bagwi tini ang sana muchungo. BAC chairman wngphuru sara duniya join khlai maya block o problem sabo khlai chwng khe siya da ba? Aphuru norok da khlai ba problem? Tabuk khe BJP IPFT jot. Aphuru BJP IPFT jot no ble. Tangwi aphuru khe mana khailaisa, kasulaisa. Kubui kokno ma sao, aphuru chwng da mana khaiba. Jara jat Tipra Motha khainai, Bubagrani logi khainai bo da mana khaiba, BAC chairman join rimai ang tongphuru. IPFT rok se mana khaina ble. IPFT rok se gondogol na ble. Tabuk khe je aphuru gondogol khaiya rok, borok kaham rok, borok hwnwi tabuk borok hamya wngkha, o gondogol khainai rok, borok kasunai rok, borok khe borok kaham wngkha, hai da. Desh aboni bagwi no ulta. Taklaini Durga Puja, tamo Durga mwtai se kogo kaisa tamo YouTube channel nukmani, home quarantine tongwi phai hwnwi khanamani. Durga mwtai bo home quarantine tong phaibo. Aboni bagwi je Durga mwtai puja ni date aro poino sok paile oro se phai se puja wngkho. Aboni bagwi no din ulta hai. Nwng jodi tabuk bo nini tongmung chamung nini jodi belai over wngwi thangkha hwnkhe, Maharaj, tai chwng chini sipai wngwi oro tongnai rok joto se Maharaj ni sipai, Maharaj ni wngwi kubui samung khainai, o tiyaro jodi khaikai, block o thangwi kaisa kaisa lekhai thangphuru hwnkhe, aphuru taibo bipod wngnai. Taibo bipod wngnai ang sao, kebo siya kwrwi, kaisa kaisa scheme ni rutugwi, joto block ni line department ni no rutugwi tikhai khe hwnkhe, saboni aphuru manjaknai kaisa kaisa tikhlai rimano. Ang nasigwi se tongo. Ang oro block o phaiwi je chwng uskango deputation rwlai phuru, ang sao norok simi rwgradi. Ang phaiwi ulo rwlai nai legradi. Jeba tabuk jodi wngya hwnkhe kaisa kaisa scheme ni joto rutugwi ang tikhlai nono ang desh o tai mwkhang phunukya khe opoman khlai rimano. BAC chairman, nwng je tangwi tongmani, ani kok khe, ang BAC chairman wng tongtwi, ang resign rwi phaio, ang khogwi huiwi samung khai hwnwi ang resign rwi phaio. Dophani bagwi samung khlainani thang ang khe, ayang sakani je dagima bai ang gosinai miya, ani Tiprasani kok nang, ani Tiprasani kok nang. Ang khobwi tonmaya, oboni bagwi nang ani step khlaiwi phai. Abo se baksa baksa khe ano, ang khe ba lucky man pho bike o gwnang hwnwi. Lucky man hwnwi ang kwbangma borok hwno. Ang khe lucky man hwnya, sacrifice ani mul. Ang jebo sacrifice tongkha ang sacrifice khaimani obo se kotor. Oro phaiwi ang oro MDC wngnani, he khe MDC vote bachakhe kwplai wngnani hwnwi abo Bhagwan da swkang bai da saiman ba, raja ni se power tongo, ani le power kwrwi. Advance ang MDC no hwnwi saimaya. Jonogon vote duwi, norok borok vote duwi, Maharaj no naisik, ano naisigwi vote duya. Maharaj no naisigwi, Maharaj ni joto thansa no naisigwi vote duwi. Aboni bagwi Maharaj ni sipai wngwi, Bubagra ni sipai wngwi samung tangnani bagwi tini nokni tini kubui kok ni bagwi chwng ma phai takhuk tei bukhuk song. Aboni bagwi chwng sai mano, ADC hapang tabuk chwng cholilai tongo. Norok simi maya yang tang nokno sao. Chwngno khe MDC wngkha, ang le bata mankha. Baki leader rok, baki leader rok kebo phano kunu manjaya. ADC o tabuk rajyo sorkarni khomda tongo hwnwi je jaga tribal ni kok, chini Tiprasa ni kok hwnwi chirikhogwi phaiwi, chini Tiprasa ni bagwi samung khlaiwi, o dopha ni bagwi samung khainai, kubui samung khainai hwnwi tongnai. Rajyo sorkarni montri wngwi tongnai, bo se ADC hapangno rang rohorya. ADC samung khainani bekaino kwlai tongo. Norok sudu chwngno simi thokok ya. Obo chwng se birodhi, chwng se Tipra Motha khaiwi party birodhi wngkha. O pori tongnai student, norokni je samung bai norok je B.Ed porinani rohormani borokno poito rwya. Abo chini da dus ba? Bahai khe nwng dophani kok sakha ba? Dophani kaham kok jodi naio hwnkhe ba, obo hai rokno check rwdi ta. Norokni jeta B.Ed porimani nokni stipend manna hwnkhe IPFT hai khe BJP o se join ma khainai. O student rok bongni jibon tabuk bo boro sogwini sai si maya kho. O student rok nini ani bwsa kosto khaiwi chwng BA MA pass khaiwi jeta kosto khaimani kunu mote buma bupha chini Tiprasa rok ba kwrwi jaba. Chwng chakiri bakiri da khlai mano kosto mosto khai boroni saboni khi swtwi phulna hwnwi, khi swtwi phulwi hamna hwnwi chwng kosto khai asajak nukhungo. Borokno se bo kok bai, bo sahos bai, bahai khe nwng o party o yakar de, o party o phai di hinwi man. O student rokno kok sajaknai jinis da ba? O student organization wngwi thangkhe ekta kok. O student organization wngwi thangkhe abo hai demand khaikhe ekta kok. Norok rohor le. Uskango chwng bubagra bai press meet khe ang niji bo tongo. O student saka de srai srai. Jisnu Korta narwk thangma bo BJP o join rwdi hino. Chini tribal welfare montri narwk thangma bo aro bo srai srai sai rohorjago. Norok jotono Maharashtra vote do, ano tei ta phaidi. Ahai khe sai rohoro, bwswk uanama singcha, bwswk lagma singcha. O student rok, uskango chwng oro Khumulwngo Maharaj bai norok nukha na YouTube rogo. O student kok samani nukha na. Oboni bagwi takhuk tei bukhuk chwng bohut rajniti khlai laikha, 72, 73 bosor running tabuk chwng rajniti khlai tonglaimani. O dopha rokno mwthangjaknani, thangnani kaisano lama tong sini. Oboni bagwi agini bwrwichwk bura rok Tipra Bharat kwrwng rok rwchapmani kisa kisa ang Tipra Bharat hamjakma kisa kisa kok thai thai thuisu narwgo. Aboni bagwi borok Tipra Bharat kaisa khnamani. Yakni homosang thwiya chinino panthor parok nuknani. Ama babu song kwthang tong sini nukhung yagra nuknani. Jara gisti khainai, kha sinai, buma bupha tong phuru no adai khainai khe chawai rok khlaina rok laini. Chwngbo aswk bosor khlai naikha. O neta no twi pheno bebak no aro thang agini jaga no ses. Aboni bagwi chini aro kwbangma bokta thai thangkha. Chini Maharaj tong sani. O bubagra tabuk jora tong sani, sikla tong sani, phan tong sani, nini bagwi nai tong sani. Chwng jodi Greater Tipraland swnam maya hwnkhe, chwng kha siriya hwnkhe, chini bongsorok tai chwng man glak. Asajaknai leader tai khoroksa phano tongwlak kha chini takhuk tei bukhuk song. Uansugwi naidi. Sabono asai khlainai. Sabono asai khlainai. Ano norok bisas ta khaidi. Ang kubui kongso, ang bihik bwsa tongo. Ang bwsano ang bo chakri da rwi mano, ang bo naikha. Bubagra le soi soi naiya. Bubagra ni khe kwrwi. Je tongmani se mano rwnani phaio. Bubagra lob kwrwi, montri lob kwrwi, gari lob kwrwi, rang lob kwrwi. Sajin chini aro purbo bokta sai thangkha ble. Ekmatro bubagra sungno sao. Bubagra onek bar achuk ang kai. Moide moide khe bokhorok chinta rok osthir wngjago. Aswk dophani bagwi aswk khe khlai phaimani. Tabuk je bini bektigotoni rang bai koti koti rang swbaiwi samung khlai tongmani. Obo buphuru kha siri mannai, buphuru thansa wngnai. Chwng hinkhe khwna kole toksa dosta bai se bandijago. Ani kok kahai se nwng nono toksa nang tana di hinya. Nahar di. Toksa mankhe toksa nahardi, waksa mankhe waksa nahardi. Phiyaba obo hwnkhe chwng o swngcharo chini ang choli thangna bagwi naharnani nango, baklai chanani samung. Phiyaba o mahanma bai, o tongma bai, chini o ha, chini o ha chwng jodi chwngni ha, chini sasono chwng jodi narwgwi manya hwnkhe, o hani malik chwng wngwi maya hwnkhe, phatarni ayang phai tongo, gari bai sengkari kolok kolok baui phai tongo. Sabo kasunai, sabo kok sanai, rajnitik simi khlaiwi nwng bai ang bai simi thwnglai tongo. O kokno sabo kok sai sinai. Dopha bo jaga sogwinai salsa, oboni bagwi kwbangma borok chini khogwi salaio. 2026 Adam Subari hai khe luku gona nangmano. O jorao chini percentage boro sogwinai. Salaio, tabuk ekdino chini o je assembly ni seat 17 ta tong, 17 ta no se wng thang sio. Chini tabukni Tipra Mothani age INPT khaio. Chini borom gwnang Bijoy Rangkhoni chukti ni onusare chwng tinta seat tubui se. Chwng tabuk 20 ta jora tong bole. Oboni bagwino takhuk tei bukhuk song kwbangma kok tabuk khe no phano phwrwng nangya. Chwng jotono sai mano. Oboni bagwi norok tai ta sikirijak sidi. Chwng jodi ekota tong hwnkhe ekmatro mwthangjaknani mannani bagwi chini permanent solution o dophani bagwi komor yaui tongnani bagwi se chwng abono se chwng ma chaitoknai. Haiya hwnkhe chwng chikon chikon group khlai chwng teibo tongkha tabuk. Oro ang ekdom kubui kok, Usrang Maharaj bai chwng Damsara thangphuru suru wngwi tongkha, Choroi bai Riyang bru walaiwi kha, kha ekdom mane kha kamjak hai, hapal chawi, aswk kuai bagan kotor kotor kaijak, tam phaijak chwng bubagra bai chwng thanglaiwi nugwi phaikha. Obo hai kuai aswk kwbangma hatai hatai jat bai jat tanglaiwi sudu chanani jorao ses Damsara o ani kokno bisas khaikhe norok nukbai khna. Bwswk chwng bubagra bai visit khaio. Chwngno chikon chikon khlaiwi chwng oro tak Debbarma simi tongkha. Rupini bai, Jamatia bai, Koloi bai alada khlai chwngno salsa twlangwi chwngno chikon chikon chwngno o chikon chikon khlai tongmani karon hwnkhe chwng thansa wngkha hwnkhe chwng chini adaino chwng tikhlai mannai, chwngno chikon chikon khe phan pai khe tonang se naio. Oboni bagwino chwng khama sisinai takhuk tei bukhuk song. Boni bagwi kwbangma kok chwng oro teibo sajaknai tongo. Phiyaba ani se ungkologo tani bokta last tongkho. Bonono chwng gagra hochai hai khe hayar twi phaimani. Bini khuk twi chwng waisa kok khnani. Jotono kha kaham hamjakmung yapharwi. Ani next o je sal tongnai, boni twi chwng kok khnanai. Bono chwng chini dophani jatni onek bosor dophani bagwi bini life tabuksa jora 60 bosor, ang tini swngmani bini boyos 60 bosor. O 60 bosor boyoso sudu Tiprasani bagwi simi se rajniti khlaiwi, hai khe dophani bagwi sacrifice khlai, fight khlai phainai. Bono chwng bini khuk twi waisa khnarwnai. Bono jorawi ang oro nongni o kendroni ne sob somoi ang norok bai manno, bono chwng o bai maya. Baki somoyo norok bai tei kwbangma kok sanai. Kha kaham hamjakmung yapharwi chini bubagrani imang o dophani Tiprasarokni mwthangjaknani lamano chwng thansa baksa khlainai hinwi swmai tangwi tini no meeting ni bisingo chwng joto bai bondona kok phinai hinwi ani hai kha kaham hamjakmung yapharwi ani kisa kok samani aswkno jotono hambai, jotono khulumbai kha, Bubagra long live, Tipra Motha long live, hambai. Belai belai no hambai, chini borom gwnang MDC, 17 nong Pekartala Joynagar kendroni borom gwnang sir no. Phari hwnkhe chwng chini paithak chini kok khnamung chwng khnalainai. Chini tini o pandao phaimanjak phainai chief guest Simna Tongma Kariani borom gwnang MDC chini sir Rabindra Debbarma sir no koinai bini nangkukma kokrokno chini bwskango sai khna rwnani bagwi. Hasing khe dibor jora, tao khe sarik jora. Sarik jorani jotono hambai. Tini samung tang gang thago. Phaikha, onek bar phaikha. O para o duita ward ni kaisa joining program ni panda. Mo panda ni borom gwnang Twithang, miya khe ba sobhapoti. Joto beremni tini oro chini okrarok, chwla neta, bwrwi neta, norok joto, norok jotono hambai. Ganesh babu to sai kwlangkha, sanghatik akare, kintu 60 bosor kakha. Chwng kisa mogodam kwrang thangkha. Wana rwngya khai, bo aphano thangmano. Belai kheno tongthok ang. Jora o koyek din, mar koyek din ya, chwng 10 tarikh o jokhon chwng vote gona wngo, chwng chini laimani jorani simi tabuk jora nai laimani. Bubagra bo haino, chwng bo haino. Chongmari gana hai manse ma tong su. Tabuk phano nogo asuknani jora kwrwi kho chini. Karon tangwi Bubagra sao Greater Tipraland maya sak chwng bathai. Tini oro onek asukjak tongo chini sipairok, sengkrakrok. Bubagra wngya khe bai Tipra Motha. Chini istahar o to tong, siklarokno joto nogo nogo chakri na hinwi. Chini istahar o to tong, bwrwi se bai bura mangnwi latha twi tongkhe bono 2000, 2000 khe na hinwi. Kwrwi ya na. Smartphone rok nani sa sajak, pogwi ma saya. Kormochari rokno sa sa. BJP IPFT le 7% se, nokno 10% nani tei tin gun sa sa saya. Kaisa no sao thansa. Thansa jodi chwng wngwi tongwi mankha hwnkhe, thansani mario chwng mwthangjaknai. Chwng jodi swkakjagwi mang tongkha hwnkhe, chini dopha komorwi thangnai. Bisi kolokma Dosrath ni 1961 ni Gono Mukti Porishod Jono Shikha Andolon ni simi jatiyo dol bai kwthalaiwi borokno mang dumsa mang, dumsa mang. Kono jora khai Udbasto agomon chai, bhumi ke bhumi dao. Abo kom kok khana to Tiprasa ba mukur bai toknai, toknai ba bujiya ble. O Bangla kok khana tokmani Udbasto agomon chai, bhumi ke bhumi dao. Langon jar bhumi tar. Jaga bo tai sida hai bwswk jora tei dung bang tongma khe sai si maliya. Omo twi khe thokokjakman, thokokjakman 70 bosor. Hai phano kwcharo ma sanai, 1967 salni, 1967 ni June maso judino Kainta Kaprao srapsani bagwi phano, thansani bagwi TUJ jormo wngya hwnkhe. Tini ani oro chwng kwbangma tongo. Rabindra Debbarma khe slogan rwui boktwita yapha khorokjago. Suron chwng khe amtwiya. Nangkho nong sinoi, nong sinoi hai chwng. Yang apon bai Rakesh, bongna tamma bai no bongna khorang khorang muktwi phrwi, phrwi khiklai mano borok. Jotono twi laijak chwng kebono ma bad khailiya. Bubagrani nari bwswk bini tongthok. Bwrwi rokno jotono pod rwbaikha, kebo na hwnwi maliya. Bwrwi rokbo khom khom kubugwi. Kunu bosoro phano sikhito bwrwi rok ba ordo sikhito bangthok bwrwi rok aswk bubagrani bagwi kobor bai jaliya. Bubagra bai kaijakna bagwi ya, bubagrano phan rwna bagwi. Maja maja khe ang bo kobor bai jai, boroni bwskang koina sao, bubagra dodi kaijak thung hwnwi. Ani bokti borok pai khe bubagra dati kaijak thung hwnwi ba ang khe nargo. Absur rok le buji kho. Tamni bagwi chwng tini oro o jaga hai khe chwng tini chini khoklai ma tong. Chini bisingo swi kwrwng, choba khainai, rwchap kwrwng, borokno twi chwng jokhon choba o nokhnai, aphuru chini dopha mukti mannai, phiyokjak sinai. Bharatni sadhinota 200 bosor Ingres bai sason khaijak tongmani yagulo bo chwng nukha. Itihaso chwng nukha, laibumao chwng nukha, joto beremni borok jokhon phaibainai, aphuru poripurno wngnai. Aphuru no o kua twi phungma hai phungnai, aphuru no chwng mwthangjaknai. Boni bagwi no jora emon jorao phaisobaikha bubagra, jokhon oroi poroi nangwi tongo, chini rwchapmung khnai naidi. Dopharok jokhon oroi poroi nang tongphuru, bubagra Ishwar hai khe nukjagwi tini chwngno mwthangna bagwi nukphuru. Khajani takhurok. Tamoni bagwi nini a oroni Birendra Kishore, tani Kishori tongba bo rajani kok se saya. Tamoni Kishore. Bini kamchwlwi sungna se 3 meter se kamchwlwi nangna. Hai khe bini 3 meter ni kamchwlwi sungkha hai yang yakung kinar jona khe aphuru se Biplab Deb bono hamjaknai. Tumi kichu kotha koyo na. Chupchap thago. Bidhan Sabha tini 6.5 bosor wngkha, 3.5 bosor wngkha. Ekta proshno khlaiya, nwng bong twijak MLA? Bong twijak MLA? Nini dopha butharjakha, nini dopha rape khaijakha, nini dopha lama kasui butharjakha. Nini dopharok chakri maliya 3.5 bosoro. Ekta kok saya. Takhai jokhon bes akari tongphuru se tok rwnang sai. Jokhon wak bazaro 500, 450 taka tongman se, 100, 150 se kaithang se bor bai mani, aphuru se wak rwnang sai. Tamo khe tei bung khe thokok sinai. CPM rok agi village committee election phai khe na. Base tawana di. O tok, o pun masa na di. Kemna ta khna di. Boron jani punsa me thwa tuk tari phikya bo khi soro ja. Nuna ta sekni ka bang tongo se mano unsai. Bo kuna tone phungai ola khwawa. Tamsa me ma nina bo mane ni kebal kriya. Kebal tongo thikla kama ma khai dewa. Chwng hai khe khwtwng da ba? Parani member thango, masing jora dulai sumui, beng thangsa basa hima se hospital o thango, wngsa khe. Yang la oro khwtwng ma thasa sung sung, ba, phai da aswk lok na. Chwng no hai ya. Chwng no hai thokok ya, chini bubagra. Boni bagwi no bubagra chwng saka, chwng khomota phaikai, prothom odhibeshon o chwng odhibeshon council o Greater Tipraland ni bill pass khe rwnai. Rw rohoka. Police lage bagwi bill pass khlaika. 100% roster, o TADC bisingo wngwi mangla, 100 ni bisingo 100 Tiprasa no ma rwnai bill pass khlaika. Abo se IPFT ni Mongol Sorok sao, member song, nakal. Bangla khe nakal. Are nwng nokol phan tiklai phunukale. Nwng to sama kok tongle. Jedin Bidhan Sabha chwng habinai, a dinano chwng Tipraland ni bill tisanai, aboni pore Delhi o thanai, Tipraland chwng tubunai. Titi sara, NC sao, ketu. Ket ket tang di. Bo waisu tisa twi, tisa twi. Kira hai, eger jago. Bo su soisna sabo hinba tai. Hu, nokre thama sa su phai biya. Tisai maya. O elaka swngo. Dabura nwng Delhi o thangwi Amit Shah song bai Tipraland ni chukti khaimani. A kagoj to tong, tongo. Kisa phunuk de mano khe, maya. Tongo, maya. Chini para gana twi ma tongo. Bwkra simi pore ang mungsa le mar ka khom tongo ya. Bo khe mone khe rang gola bui mar khana. Sapa sapi, sapa sapi, khaimang khaimang tikla khe, narikra daba. Pai khana bai sini ka. NC Debbarma, tini bumung khukai sajakya. Phaibunai, kun second 150, 200 rok mungso swi ta koi sebra tongo. Mo Rabindra song mungso swi rok, mo rok thangjani kok, i ma sao norok no khai. No Mahatma Gandhi sa kaisa khe thangna. 24 tarikh o, are 19 tarikh February o, Bubagra bai thansa manse. 24 tarikh porjonto tongkha, bini jono sob borok twlangkha, 5 tarikh khai. Tam saka, Bubagrano chwng tongmani ya nwng bai. Chamri kama se chamri kiphilwi phainai rok. Tong se maya pho thansa o. Tungluk, tungluk, tungluk wng tong khe, o tei kaisa. Bisi balo nalaglai jaoka. Bisi na balo nalaglai jaoka. Sudhu matro bongni bor karone 2018 Tiprasani bagwi eto golden chance, a jorao IPFT 20 ta seat bachakhai, jesakhai bono kendro sarkar dakti dakti Tiprasani bagwi dabi mari khamun. Birendra boroni MLA wngkha ba, village committee member wngkha ta, 3 number ward ni. Asai jana. Boroni asai ma norok Tripura rajyo BJP. Asai hapung saka o hapung no podo bubar twi tai kwrwi o hai bubar bari mani. NC chwng twi lumang, lumang, lumang sible. Tei swlai tei kwrwi kha, abo khampo sinai. Abo khampo sinai. Karon tatal. Norok duita dol no tatal. Chwng sabla 20ta, Thuruksa rokno panchta, Manipuri tinta, tai chwng 15ta, ngo ST sara. Da phorok chwng tabuk sa, sa. Delhi phailai tongo. Tai ang Trinamool bo da hulai tongo. Ha, ha. Rilai de, rilai de. Chwng yang Tiprasa thansa wngkhai jotono bo. Mukhyamantri chwng si mangnai. Aphuru sabno riliya, aphuru Ganesh Jang, Rabindra Dewan, to mukhyamantri Tiprasa mannai. Tai kunu bai kwrwi. Omono chini naharmung, aboni poreno tini Delhi o tamni bagwi thang bubagra. Norok nichoi sai mankha, doctor khoroktham, CM, EM rokno tlango. Chwng Agartala ni GB ILS o thangkhai sak nangjakya, rang kwbang narwkjago. Bubagra chinta khaikha, chini borokni bisingo bo kwbangma ruga rugni bangwi thangkha. Kebo Chennai o thango, Apollo o thango kebo, kebo Vellore o thango, kebo Delhi o thango, kebo Delhi o thana nanglakha tai. Khumulwngo no jottoni dorod de, jottoni operation sinai. Brain stroke, liver nosto wngmani, cancer, jottono oro tongna bagwi Delhi song khaprum phaiya. Khaprum phaiya chukti khaina bagwi tini bubagra thangjak. 25 bosor, ei Radhacharan, norok tamo khlaikha? Sara ta bosor, Manik Sarkarno pujiwi, Manik Sarkarno twiwi, Jiten Chaudhary song, nini mwkhang soliya, boroni taluka kwchwng, Agartala ni Bidhan Sabha bwskango thong thong bachai toni rikha, lasiya da norok. Tini bubagra 3 mas ni bisingo no Maharaja Bir Bikram ni bini mangthong kai khom khom kai rikha, sara biswoni borok khaijak nai. Yes. Omo bubagrani ha. Nwng khe tang maya? Uri kisa khe ba Khudiram Soroni, uyang khe Bongkim Soroni, uyang khe Nipen Soroni, uyang khe Omok Soroni. Nini taluka, nini taluka. Tiprasani khe rikha kunu. Rahul Debbarma ni rida rikha. Kunu Rajaram tora tong. Dophano jatino bahai khe ses khainani ei CPM rok khaikha. Tabuk bono yapai songwi Birendra song thanglai tongo. Biyang twi Jiten song thang. Ang bagwi no toksa punsa methwa mang rwlai tongo. Ani bagwi khajang takhorok tawanani. Abo jai ngai teng tongthong chini Dinesh ba Ganesh ba saka right to information RTI jodi rikhai. District Magistrate and Collector, nini Sipaijala ni oro jokhon chwng riwano, 2020, 2021, 2021, 2022, bini bisingo koita tamo oro project rijak kha. 15 Finance Commission ni 15 Finance Commission ni bwswk koti rang rijak kha, abo srai srai rok khogwi mangla. Boni bagwi chwng tabuk phano chini daitto tongo, SDM, BDO, SDM, DM ni aro thangwi chwng deputation ma rwnai, sotto khe ma sanai, norok bo yoglak, oro jara je jati soi rikhai, nongni chakri bo norok rokha khai manglak, 1.5 bosorni pore no chwng phai tongo, chwng phai tongo. Aphuru sud bai asol bai hisab khaiwi agi dud phalnai rok hai tiklai kinai waisa nok su bwsangni. Koi liter dud twlang kha nwng sai mano nwng. Khajani takhorok. Boni bagwi no. Hairi. Chwng Tiprasa rok thansa wngnai. Chwng Tiprasa rok aswk kadul jagwi tongmani. Chini je aswk bosor chwng deprive khaijak tongmani. Chwng jodi no Bubagra saka aswk kolokma chwng rajniti khaiya. 2 maso jodi no kaisa sorkar tubman khai. Tipra Motha 2 mas sible. 2 maso jodi nwng sorkar tubma khai, 18 maso tang tubma yangnai, kwbangma somoi mankha. Nasingra di. Kisa misa ni bagwi ta koilai di. Neta ni bagwi aswk hoisoi tanglai di. Member ni bagwi hoisoi tanglai, nokni samung kaham khai, Jokhon vote tongnai aphuru member GD nai. Norok hamya samung tangkhai, norok member GD mangla, jotono soman khe ma tongnai. Bubagra bar bar kok sao. Kebono khogwi sanani chinta ta khlaidi takhurok. Nangkhai teibo sacrifice ma khainai. Boni bagwino tini Bubagra song, tini Delhi thango. Tribal Welfare Minister Mister Arjun Munda bai, Krishi Montri, tama Toimur Gani, Mister Toimur malainai. Amtwi khlaiwi Bubagra Swarashtra Montri porjonto Bubagra ringjak. Ringjak. Boni bagwi chwng bwskangni salo chini manthaini bagwi chwng choba ma khlainai, booth committee ma ragrinai, ward committee ma ragrinai, block committee ma ragrinai, district committee ma ragrinai, central committee ma ragrinai. Step by step chwng jokhon ragwi thangano, aphuru chwngno kebo norom khainani keboni sahos tongla. Age chwng thansa manrwnai. Boni bagwi tai bara saya takhuk tei bukhuk song sari wngwi phairwi rwkha, tok rok chomna nango. Hai rwba, twi rok narwkna nango. Abo kok ya kok le. Joto ga boni bagwi no phaidi. Bubagra tamo uansugwi tong. Bubagrano chwng bwskango borom rwlai sinai. Bubagrani o borom rimani. Obono chwng borom rijak. Bono borom rwui bwskangni salo Tiprasano phiyokna bagwi norok jotono thansani mario norok thansa wngna. O thansa o bebak borok kormochari rokbo kiriyaui norokbo phaibaidi. Sadharan chini bekar rokbo nokni bagwi chwng uansugwi tongo. Norok ta uanadi, twrwk twrwk khe chwng twlangnai. Rajya sarkar chwngno rang rwya wng tongmani, a rang bahai khe chwng tubnani, abobo chwng lama swngjak. Chwngno jodi ek bosor bisingo chini manthai rwya hwnkhe, Tripura rajyoni kunu lama phano tongla borok thanani. Jotono bondo khainai. Jotono barricade khainai. Thango chini sakatwi police ni gari chwng naga pherjagwi rohornai. 1980 salo chwng ang niji 11 mas jail khana phaikha. Bijoy Rangkhol song, Harinath Debbarma song, Tindra Kumar Reang, Nogendra Jamatia, Shyamacharan Tripura song, jotono jail kharijak. Obo khatio hwnwino 1978 salni 31 December dag rwkha. 31 tarik December ni bisingo Jila Parishad riya khai chwng parallel sorkar khaisinai, nono chwng tai kiri liya, joto Tripura chwng segwi nasinai. Imani pore se chini char jon MLA aphuru thansa wngkha. Kintu o thansa bai tamo thansa phelai. Aphuru char jon MLA ringwi nibedon rwma saka, thik ase, nono risinai. Ma ko sika nini ang. Romwi tinta seat tubukha, kwbangma dabi tubukha, kirijakha. Onek bongni borok tongmani chwng khali khe rwri mankha. Chwng nwng ang jodi no ei manosikota, jatiyotobadi manosikota riya khai, nwng tini chwng bura khaba bura khan tongkhamu, tini o jaga bo Takarjala Takarjala tongkhamu, 18 kat bo 18 kat tong tongkhamu, chwng kwmai thangkhamu. A jorani Renaissance tini tabuksa kwtal khai Bubagrani netritwo phaikha, ei Bubagrani netritwo no teibo kwrak khaina bagwi norok bwskang abo khlai nangnai ani kok orono paikha, chini Tipra dopha ayuk lokthung, Bubagra ayuk lokthung, hambai. Belai belai hambai ma rwo chini sir. Belai belai hambai ma rwo chini sir no. Belai nangkukma tei sukrubui chini bwskango sai khwna rwmani bagwi. Phaidi chwng.